Pemirsa, Pura Luhur Batu Kawu atau Batu Karu terletak di lereng Gunung Batu Karu, Desa Wongaya Gede, Kecamatan Penebel, Kabupaten Tabanan, Bali. Berbagai persiapan telah dilaksanakan dalam rangka puncak piodalan di Pura Batu Kawu yang akan dilaksanakan pada hari Kamis Umanis Galungan tanggal 24 April 2025. Ketua Umum Pura Luhur Batu Karu, Ketut Sucipto, mengatakan, sebelum puncak pujawali, berbagai kegiatan sudah dilakukan krama. Adapun upacara yang akan dilaksanakan yaitu pada hari Rabu, Buda Kliwon Dungulan, 23 April, akan dilaksanakan upacara Caru Pancasanak Nur Ida Betara ring Yoga Melinggih ring Balai Singasari. Pada hari Kamis, Wrespati Umanis Dungulan, 24 April 2025, akan dilaksanakan upacara Pedudusan Agung Ida Panembahan munggah ke Candi Agung. Terkait aktivitas pendakian, menurut uger-uger, sesudah 21 Galungan dilarang melakukan aktivitas pendakian di Gunung Batu Karu. Lebih lanjut, bagi para pemedek yang akan melaksanakan persembahyangan di Pura Luhur Batu Karu, diharapkan tidak membawa plastik. Titiang pamekas selaku pangayah ring Luhur Batu Kawu, ritatkala nyanggra pujawali ring Batu Kawu, janten sampun 21 Galungan sampun wénten minakadi sangkep pertanggungjawaban keuangan lan ngrincikang minakadi pamargi pujawali. Rentetan pujawali janten sampun kadi uger-uger sané gamel titiang niki, yén sampun Manis Galungan sampun ngawit niki pujawali. Yén indik pendakian, nah kadi uger-uger niki pituduh sané mawasta jan banggul iriki Ida Kebayan, ritatkala sampun ngawit 21 Galungan sampun ten kadadosang melakukan sebuah pendakian. Nah, kémaon titiang pamekas di ten wénten pujawali, taler titiang selalu mengimbau masyarakat Bali khususnya untuk pendakian, sementara titiang melakukan anu pelarangan atas dasar niki mangda nginutin minakadi sané gamel titiang niki aturan, yén ten salah titiang niki ngrauhang wénten delapan persyaratan yang harus terpenuhi untuk pendakian. Yén indik pujawali, nah banget pinunas titiang pamekas majeng umat Hindu sedharma, harapan titiang kadi himbauan Bapak Gubernur taler sampun wénten pergub, yén kapudados mangda ten muat plastik. Nika harapan besar titiang, napi mawinan santukan titiang midabdab minakadi pujawali driki menjaga lingkungan santukan kayangan puniki sané mawasta kayangan suci yang patut kita jaga bersama. Saputra, Bali TV.